Тэрээкэптэр дьиэ кэргэҥҥэ бүгүн от үлэтин үмүрүтэр кыайыылаах күн. Эһээ хамаандатынан ходуһаҕа кыргыттар, күтүөттэр, сиэннэр өрүү буоларын курдук бука бары күргүөмүнэн таҕыстылар. Розалия Спартак Тэрээкэптэр 1990 сылтан сүөһү ас тутуохтарыттан кыргыттарын от үлэтигэр сыһыарбыт буоллахтарына, аны сиэннэрин, борбуйдарын көтөхтүлэр эрэ окко таһаараллар. Кыра оҕолору үстэртэн, иккилэртэн хаалаан илдьэ сылдьабыт. Кинилэр буоллаҕына маннык нууччалыы эттэххэ характердарын закаляйданар эбит. Тулуурдаах буолаллар, уонна оттон үлэҕэ-хамнаска сысталлар. Уонна бу өбүгэ үгэһигэр холобура этэргэ дылы билигин оҕолор тугу тыллары билэ эмиэ тохтулуччу ходуһа, атырдьах иһин диэн тыллары куораттаан иин кэллэхтэринэ буккуйаллар. Ону манна кэлэннэр эмиэ тылларга иҥин сахалыы тылларга иин үөрэнэллэр. Элбэҕи билэллэр-көрөллөр. Тэрээкэптэр от ыйын сэттис күнүгэр ходуһаҕа бастакы хотуур суолун түһэрэн, бу куйаас күннэри баттаһа кыстыылларын буллулар. Оттуур алаастара Ытык Күөлтэн чугас Хадаайы уҥуор баар, онон утары тиэйэн иһэр үгэстээхтэр. Күн туран биэрдэҕинэ күҥҥэ үстүүтэ кырыналлар. Сиэннэр быычыкаайык эрдэхтэриттэн от түбүгүн билэ улаатан, көмө-ньыма буолан абырыыллар. Дьиэҕэ хааларга таласпакка, төттөрүтүн күнү-күннүктээн ходуһаҕа сылдьалларын туохтааҕар да ордороллор. Хаһан улахаммыт 14 саастаах, хаһан кырабыт 3 саастаах. 11 иһин уонна эбээлээх эһээбит баар уонна эбээбит диэтигэр туох ас буһарар. Эбэлээх эһээ хайыылларый? Үүттээхтэр, чыгыйдаахтар, суораттаахтар, кымыстаахтар. Эһээ, эбээ үөрүүтүгэр ыал отун улаханнык ардахха былдьаппакка хомуйда, барытын тэлгэһэҕэ тиэйдэ. Оттон хас сайын аайы сиэннэр сатабыллара элбээн, үөрүйэхтэрэ үксээн эрэ иһэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.